lɛulama. Ma wigad-agi, taqbelt n rrawaḥ-agi irkelli, wigad-agi, atan banen. Ma yezzi s uṣabun, Mars, akken qqaren. Ṣabun, ṣabun-agi, ur sɛan ara rriḥa. Ur sɛan ara rriḥa. Ɛla kulli ḥal, lḥaǧa n ṣabun, rriḥa xfiya, xaṣṣatan. Yella, yeɛni, yettnuz ṣabun, ur sɛan ara rriḥa, yella, yella. Winna maɛlic, winna maɛlic. Ama rriḥa, yeɛni, ur tadxel fell-as imusnawen, wala Sswal wis rebɛa, gma-tneɣ Ɛmer, sswal-agi, sswal zdat-s, uguren-agi ṭṭuqqten taggara-agi tmurt-agi-nneɣ, iḥekku-d, yeḥka-d, yenna-k, baba ifreq trika-ines. Ifreq-itt, wa yefka-yas, ur s-yefki ara. Zemreɣ ad fehmeɣ sswal-ines, yefka-d uqcic, ur yefki ara i uqcic. Ifreq-asen, wayagi-nni, mbeɛd isbedd lxilaf d ameqqran, iniɣ d ameqqran, ccwal d ameqqran, mbeɛd tessaweḍ, wid uɣen ur ttlaɛin ḥetta baba-tsen-agi, ur ttlaɛin ḥetta aytmaten-nsen. Yenna-k acu tura, acu teqqar ccerɛit, isebbeb wayagi, deg wayen yexdem baba, deg wayen ixeddem netta, neɣ xeddmen aytma-ines, ur heddren d waytma-tsen, gedren baba-tsen, kecmen zelt ṛṛaḥi, gezren aẓar-nsen, yerna anu ɛṣan lwaldin-nsen, afajal ssebba-agi. Ma d amina, gma-tneɣ Ɛmer, i Tizi Uzzu, iseqsa-d, cukkteɣ yeḍra-yas wayagi deg uxxam, i netta neɣ widak i s-iqerben, ma d abih, tafat tacerɛit ad tefrez lumuṛ bac ad d-tuɣal lehna-nni, ad tuɣal taḍsa ar wi tur. Barakallahu fik a lḥaǧ. Tagi d tamsalt n ṣṣeḥ. Ukan ad tt-nwali akkagi s tmuɣli tacerɛit, acu ad d-nini? Ad d-nini ddunit s lekmal-is, igenwan d lqaɛa, Ṛebbi ixleq-iten-id s lɛedl. S lɛedl i ten-id-ixleq, yeɛni yerra lɛedl anda akkagi di kulci. Di kulci, ula di lumuṛ imecṭaḥ, yenna-d ilaq ad yili lɛedl. Lɛedl-agi d lsas, i qqaren lɛulama, d lsas n tmurt, d lsas, yeɛni, n kulci. Armi Ṛebbi mi d-ihder ɣef lɛedl, ur d-ihder ara gar ineslem akked mačči d ineslem. Ihder-d, إن الله يأمر بالعدل. Ṛebbi ad d-iqqar xdem lɛedl. Lɛedl, yeɛni, yebɣa ad d-yini, lɛedl-agi, taggara ma d-dderya, ad nhedder ɣef lɛedl. Lɛedl d lfasad. Azekka ad d-yeǧǧ lmacakil, ad d-yeǧǧ uguren imeqqranen i twacult-is. Ad d-yeǧǧ atmaten ur heddren ara, ad d-yeǧǧ dderya-ines, yeɛni ttwaferqen. Aṭas n leslak. Ur ihedder ara kan i iseggasen. Ɣef ayɣer qqaren ababat yefka i wa, ur yefka ara i wa. Yefka i ta, yeǧǧa wa. Iḥrem. Wagi, ula deg win qqar iḥrem-it. Ana Ṛebbi i yettḥeṛṛimen. Ṛebbi kan, mačči d keččini iḥeṛṛmen. Idrimen-agi d idrimen n Ṛebbi subḥanu. Ata annect-agi, tamezwarut, Ṛebbi yeɛmer, yewjeb-d i wakken ad nexdem lɛadl di kulci. إن الله يأمر بالعدل. Yeqqar di yiwet n laya nniḍen: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Yeqqar balak ad yili cwiya n lɣiḍ akka neɣ yiwen tkerheḍ, mbeɛd ur txeddmeḍ ara lɛadl. Yeqqar balak ur Ṛebbi subḥanu, اعدلوا, ula ma yella tkerheḍ lɛebd-agi. Ilaq ad tefkeḍ lḥeqq-is, efk-as lḥeqq-is. Dderya-inek merra kif kif-iten, ama d aqcic ama d taqcict. Lḥadit ulac wi t-yessnen ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi d-yessawal, yenna yefka yiwen mmi-s yefka i wayeḍ. Acu s-yenna uṣaḥabi-nni? Yenna-as: "Tesɛiḍ dderya nniḍen?" Yenna-as: "Ih, sɛiɣ." Yenna-as: "Ihi," yenna-as, "اتقوا الله, ugadet Ṛebbi, واعدلوا بين أولادكم." Xedmet leɛdel gar dderya-nwen. Ma tefkiḍ-as i wa, ad tefkeḍ i ta. Qqaren-d imusnawen, ababat uqbel ad yemmet, ma yebɣa ad yefreq ayen yesɛa, ilaq ad t-yefreq amek i d-yenna ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanu. Ur t-yettefreq ara amek yebɣa netta, ad yetbeɛ lhawa-ines. Wagi iḥemmel-it, wagi ur t-iḥemmel ara, wagi ixdem-as lxir, wagi ur s-ixdim ara. Ad t-yefreq amek yebɣa Ṛebbi subḥanu. Wacu ad d-nessegri awal, rubbama, ma yella yemmut ababat-agi, ilaq atmaten-is, ma wwin lḥeqq-is, ad t-rren ɣer tejmaɛt-nsen, i wakken ad d-tuɣal tagmat. Ur ilaq ad awin leḥram. Axaṭer ma wwin leḥram, nutni ẓran, ula d nutni ad awin ddnub. Baba-tsen iruḥ, yewwi ddnub, u netta ad yawi ddnub. Ɣef annect-agi, yettawi-d aṭas iguren, atan tenna-d kra n lumuṛ, anda tettwafreq twacult, anda, yeɛni, dderya uɣalen ur ttaɣen ara awal i baba-tsen, i yemma-tsen, anda gar-asen kul yiwen ay yejbed deg umkan-is, ababat-agi ilaq ad s-nini amek i d-yenna Nnbi ucrif: اتق الله واعدل بين أولادك. Ur d-yettaǧǧa ara ccwal. Ur ilaq ad d-teǧǧeḍ, axaṭer kečč ad temmteḍ. Kečč ad temmteḍ ad truḥeḍ. Ad d-teǧǧeḍ, yeɛni, ugur ameqqran i dderya-inek. Anwa yebɣan akka ad d-yeǧǧ dderya-ines di lmacakil? Ulac. Win iḥemmlen dderya-ines, ilaq ad ten-id-yawi, ad iwali acu ixuṣṣen, ad sen-yini keččini ma yella wwiɣ-ak, wala ad ibeddel, ad sen-yini ur t-id-ttak ara ɣer baba. Efk-asen akk kif kif, neɣ ur d-ttak ara. Akkagi wakken ad tili tagmat gar dderya, u ad yili ṭṭaɛa n lwaldin. Iwakken lwaldin amekkan-nsen azekka ad d-ǧǧen ṛṛeḥma, u dderya-nsen ad sen-dɛun s ṛṛeḥma, amek i d-nnan di Taɛṣlemt, ad sen-qqaren: "A Ṛebbi ṛḥem lwaldin-nneɣ, a Ṛebbi semmeḥ-asen ma yella ccḍen." Akkagi wakken ad temlil, amek i d-tenniḍ, iḍ tasa d wayen turew. Akkagi ad d-nini, akkagi ad d-nweǧǧeh d awelleh, yeɛni d nnaṣa'iḥ, ncallah, i yakk ibabaten, i wakken ur xeddmen ara meḥyaf gar dderya-nsen, u ad nedɛu Ṛebbi s lhidaya, i wakken Ṛebbi ad yehdu ulawen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Sswal aneggaru, kan akka semmeɣ ula d gma-tneɣ Ṭaher i Marikan. Tewwiḍ sslam, u ncallah leɛnaya-agi d ayen aɣ-yeǧǧen ad nwet aqeddim iǧehden bac daymen, ncallah, deg ubrid n tussna. Yesteqsa-yi-d ɣef acu i d-teqqar tcerɛit ɣef win yettlusen llebsa tikwal tɛedda ar ugertil n wemdan, meɛna ddaw lkaɛbayn, axaṭer i lɣerba i yella tura, wagi yesteqsa-d di Marikan i d-yesteqsay, mačči d agad di tmurt, ḥedd tmurt akken selmen, balak ṛṛay nniḍen, mi wagi yesteqsay, yerna iban belli yesɛa nniya-agi, lekbal-agi, neɣ ḥaǧa, ay yeǧǧen belli ccṛeɛ ad d-yini ṛṛay nniḍen. Tagi lḥaǧa, atan, ukan ad nuɣal aṭas imusnawen acu d-qqaren, qqaren belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi d-yusa iḥemmel ttawaḍuɛ. Mi d-ihder ɣef llebsa, ay ihder ɣef ttawaḍuɛ. Ur ihder ara ɣef llebsa kan llebsa, axaṭer yenna-d win yersen llebsa n ccuhra, atan ur yekcim ara ar lǧennet. Ad ig Ṛebbi, mačči ad ig Ṛebbi sufella ugertil. Ugertil neɣ sufella, yenna-d wagi: "من جر ثوبه خيلاء". Xuyala, lmeɛna-ines, ay yettkebbir ɣef medden, ad yettɛeddi ur ten-yettwali ara, ur yettsellim ara fell-asen, d wa i d lmeɛna n laḥadit. Aṭas n laḥadit n Nnbi, ɛeddan 40 n laḥadit, ḥawali 40 ḥadit. Kul tijmaḍ, ad d-tafeḍ Limam Nawawi yenna-d belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad d-yini xuyala, win yettzuxxun, yeskerkir icufaḍ-ines, neɣ yeskerkir aqendur-is, ay yettzuxxu, ur yettwali ara medden, wagi Ṛebbi ur yettwali ara ar ɣur-s yawm lqiyama, Ṛebbi ad t-yekcem ar times. Ama win yeɛni iɛedda akkagi, Limam Nawawi wagi d awal-ines, iqqar-d wagi ur yesɛi ara ddnub, wagi mačči d leḥram i yexdem, axaṭer mi ur yesɛi ara nniya n takabbur-agi, lkebr-agi ur yesɛi ara ɣef yimdanen, iɛedda-d, iɛedda s wadda, yenna-d ur yesɛa, ulac acu yesɛa, axaṭer Nnbi ucbiḥ iɛekd-d, yenna-d imma xuyala, imma baṭaran, yeɛni takabbur-agi i d leḥram, mačči d llebsa i d-yesɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebderreḥman, tanemmirt s lḥeqq ass-agi, d ayen imeɛnen, yeṭṭɛedda lḥiǧ, yeṭṭɛedda tilufa n umdan. Ad nemlil di nnuba i d-iteddun, qbel ad nsali nnuba, daymen ad neckeṛ aytmaten-nneɣ, u s walat-nwen, am akken i neḥṣab daymen, Allah ad nessina, ad ten-id-tceggɛem, u nekkni ncallah s udem n tussna, ad nesselḥeq d lmacayix d lasatida-nneɣ, bac ad d-nefk lewjab, imeɛna lewjab, ad ken-yenfɛen kunwi, ay yenfɛen aytmaten-nneɣ. Ad nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.